LV lumang bag. Hoy, ang ganda. Okay, ang ganda. Tinatali ito, mga mommy. Twisted siya sa front. This is very Zara levels. For the love of LV. Ate girl, XL. Long back, full length. Long back, full length. Mayamang-mayaman ka na talaga dito. Okay, hindi mapagkaamalang faith. Basta ikaw ang may suot. Size XL. Size XL. Code mono. Code mono. 100 pesos. Ate ko. Next, mga sosyalita. Mga sosyalita. Ito, very Zara to ha. Very Zara. Ang ganda po sa nag-o-office. Okay, ruffled siya mga mommy, pero may buttons yan. May buttons. Size small, semi-met. Good. Shala, 100 pesos. Monochromatic cherry. Mono, Ma'am Eros, yours na po. Okay, very LV. Very LV. Next, mga mami. Ito pang office na ni mami. Very pang office ni mother. Okay, may cherry pie, v-neck, may tali ka lang doon. Okay, size XL po. Good cherry. Size XL cherry, 100 pesos. Ciala. Wait. Ma'am Eloisa. Pua. Yours na, Ma'am Eloisa. For the shallow girls. Good cherry. Cherry. Kuderama. Next, mga madam, this one, sleeveless. Zara levels. Sleeveless. Built-in shoulder pads, mga madam. Meron siyang built-in shoulder pads. Size large. Medium to large. Code white black. Ow. Code white black, 100 pesos. Medium to large. Next, mga mommy, this one, long back na polo in color black. Okay, ganyan talaga style niya, mga mami. Huwag kayong palaka, ha? Cotton, mga madam. Yung glitters niya, mga madam, non-transfer po. Okay, nasa fabric yung glitters niya. Short sleeves lang. Large to XL, glitters, 100 pesos. Pas ba? Pas pala. Cherry is pass. White black. Ma'am Agnes, yours na, masomso. Code is glitters. Large XL si glitters ah. Next, mga mami. This one, high quality. Okay, black polo. Meron siyang white lining, mga madam. May pocket dito. Okay, may buttons din yung kanyang sleeves. Size nito is size large. To XL, sorry. Large to XL. Code, quality. Code quality, 100 pesos. XL, Ma'am Arian. Pero pwede yun sa large. Ma'am Agnes, glitters yours na po. This one, large XL quality. Ma'am Lani, Santos, yours na, Ma'am Lani. Next, mga madam. This one maganda, pang mayamang tita to. XL polo. Maganda siya. Okay, very nanay ko kasi to. Ganito mag-polo nanay ko. Okay, size XL. Good. Mama ko. 100 pesos XL. Hoy, maganda to, mga mami. Ganyan mag-polo si mother dear ko. Bagay yan sa puti. Oh.